pineqaatissinneqarsimasunut Nuummi inissiisarfik matoqqasoq maajip naalernerani atoqqaartinneqassaaq. Inissiisarfimmili sulisussat amigaatigineqarput. Jeg er også usikker på, om vi når i mål med det antal. Qularutigaara piffissaq eqqorlugu sulisussat tamakkerneqarsinnaasut. Qaammatit aggersut tamanna takutikkumaarpaat. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniarfissuarmiit ilinniartitsisunngortartut naammassigaangamik ilinniartitsisinnaanerup saniatigut piginnaasaqarnerusarnissaat Ilinniartitsisut Kattuffianniit kissaatigineqarpoq. Ilinniarfissuarmi ilinniartut naammassigunik ilinniartitsinerup saniatigut perorsaanissamut sakkussat amigaatigalugit oqarput. Larsine Filemonsen aamma Paninnguaq Davidsen ilinniartitsisutut ilinniarnertik aasaru naammassissavaat. Allagartartaarnissaminnut qilanaarput meeqqat atuarfiinili ilinniartitsinissami saniatigut piumasaqaataasussanut sakkussaqarluarnissartik qularaat. Uanga amigaateqarpunga. Soorlu ukiut siulliit aallartikkama takorloornikuugaluarpara 4S-inngorama massakkut soorlu piareersimallutut misiginissaq kisianni suli taamanna misigilluanngilanga. Larsine Filemonsenip ilinniartitsissutissaminut tunngatillugu naammattumik ilinniartinneqarsimasutut misigisimavoq kisiannili. Naammanngilaq tassami. Naammaginngilara pissutsit massakkut taamaatsillugit. Taama perorsaaniinnitutigisut massakkut atuarfinni. Taavalu uagut, qanormaa. Atuartitsinissaq fagini taakkunani taama sammitigalugu naammaginngilaq. Perorsaanertaa annikipporluunniit eqqarsaatigileriasaarpara aatsaat ukiut sisamat taakkunani perorsaanertaa annikippallaarmat. Ilinniarnerminnut atatillugu suliffimmik misiliiartornerminni meeqqat assigiinngitsutigut ajornartorsiuteqartut nalaatarpaat. Atuarfimmi misiliigaangatta naammattuisarpugut taamaattunik arlaatigut ajornartorsiuteqartut. Kisianni imannak suliassat uagut toqqaannartigut ajorparput. Ilinniartitsisuisa isumagisarpaat. Qanorli nammineq ilinniartitsisutut atorfeqalerunik iliuuseqarfigissanerlugit takorlooruminaatippaat. Ilaatigut suu. Ilaatigut takorloorsinnaanngilara annertuumik pisoqarpat qanoq iliussanerlunga. Kisianni apeqqutaavoq nammineq misilikkukku aatsaat immaqa nammineq paasissuara qanoq iliornissara. Ilinniartitsisut allat misilittagaqarnerusut isumalluutiginissaat naatsorsuutigaat. Pingaarnerpaavoq ilinniartitsisutut ikioqatigiinnissaq. Ila. Aasaru ilinniartitsisunngornissaminnut piareeqqanersut aperaagut. Aappi, naamillu. Tassami. Uanga piareersimavunga. Aamma naatsorsuutigivara soorlu ilinniartitsisuni allani ikorfartoqateqarnissaq. Tassuuna aamma ilinniarnissaq, nammineersinnaanngornerunissaq takorloorpara. Ilinniartitsisunngortussaannginnatta kisitta kisianni allanik suleqateqartussaagatta. Taakku tuppallersaat taava piareersimavunga. Ilinniarfissuarmiit naammassisut ilinniartitsisinnaanerup saniatigut piginnaasaqarnerusarnissaat Ilinniartitsisut Kattuffianniit kissaatigineqarnera pillugu Ilinniarfissuarmi pisortaq Britta Lohmann akissuteqartikkusussimagaluarparput, aatsaalli tallimanngorpat oqaaseqarsinnaalluni oqaatigaa. Avannaata Kommunia suliniaqatigiiffiit assigiinngitsut pisortallu Qaanaami suliniutaannut assigiinngitsunut tamanut ataqatigiissaarisoorusulerpoq. Qaanaarmiut suliniutinut tamanut piginnittutut misigilernissaannik siunertaq Qaanaami inuusuttuaqqat 18-it inorlugit ukiullit pingasut ukiup affaani kingullermi imminut toqunnerannik aallaaveqarpoq. Qaanaaq januaarip aallaqqaataani 621-nik innuttaqartoq ukiup affaani kingullermi alianartunik pingasunik nalaataqarfiuvoq. Ilaqutariinnguit pineqartut tamarmik nalunngisarigatsigit illoqarfeqatigiilluta, Taamatut nalaataqarnerani soorunami kikkut tamatta Qaanaarmiusuvit eqqorneqartarpugut. Taamaattumillu Avannaata Kommuniani suliniarneq maanna aallartisarneqalerpoq. Alianaqaaq taamatut massakkut killittoqarmat. Aamma nalunngilarput suliniuterpassuit ingerlanneqarnikuusut assigiinngitsutigut tamakku ajornartorsiuteqarneq qaangerneqarnissaannut. Kisianni ajoraluartumik tassa killiffipput suli ilungersunartumiippoq. Qaanaamimi ukiut ingerlaneranni suliniutit suliniaqatigiiffinnit assigiinngitsunit aamma pisortanit ingerlanneqartarput. Kisianni suliat ajunngitsorpassuit qatagiinnartarnikuupput ataqatigiissaarneqannginnamik. Taamaattumik ataqatigiissaarineq massakkut tiguniarparput. Ajortoqartilluguli aatsaat suliniartoqartarnera Qaanaamit apeqquserneqarpoq. Aatsaat taamatut pisoqartalernerani suliniartoqartarnera tamaanga killeqartariaqaleraluarpoq. Aamma inuiaqataavugut Avannaata Kommuniani. Avannaata Kommunianiilli suliniutit kommunimit ataqatigiissarneqalerpata Qaanaarmiut akisussaaffimmik tiguseqataallutik sulianut assigiinngitsunut piviusunngortitsisinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Piginnittunngortikkutsigit namminnerli iliuuseqarpata aatsaat nikeriartitsisinnaagatta, taamaattumik taanna suliaq massakkut ataqatigiissaarlugu ingerlanniarparput, aammalu pimoorullugu aqqutaasinnaasut suut iluatsissimasut iluatsissimanngitsullu nalilersorsinnarlugit suliniutinik ingerlatsilluta. Soorunami pinngitsoornani arlaatigut iluaquteqassooq, aamma suna tamarmi ajortuinnartut tunniunneqarunnannginnami ajunngitsunik aamma tunniussisoqarami tassa inuiaqatigiinnut pitsaanerpaassaaq. Qaanaami imminut toquttoqarsimanerani suleriaatsit malillugit suligasuartoqartoq Avannaata Kommunianit ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit imaluunniit imminut toqussimasumik nalaataqarsimaguit oqarasuaatikkut siunnersuisarfik 146-mik normoqartoq aqqutigalugu siunnersorneqarsinnaavutit. Siunnersuisarfik unnuit tamaasa nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluap tungaanut ammasarpoq. Illinnarnersut apeqquserneqarsinnaalluarput. Inalugalissuilli Asiamiut mamarilluinnarpaat Kinamilu akisoorujussuullutik. Taamaattumik nunatta inalugalinnik tunisassiorsinnaalernissaa anguniarlugu Royal Greenland Nuup eqqaani, Sisimiut eqqaani Qeqertarsuullu Tunuani misileraanissamut qinnuteqarpoq. Inalugalinnillu misileraalluni ukioq manna aalisarsinnaanissaq sulissutigineqartoq aalisarnermut naalakkersuisup paasissutissiissutigaa. Islandimi Canadamilu inalugalinnik niuerneq aallartilluarivissimavoq. Islandimi siorna 6000 tonsit angungajallugit pisarineqartut Canadami 8000 tonsit tungaanut pisarineqarsimasut biologi Royal Greenlandimilu ineriartortitsinermut pisortaq Nicoline Schimer KNR-imut oqaluttuarpoq. Pisat amerlassusaat tunisassiarissallugillu soqutiginassappat inalugallit pisariitsumik nunatsinni tunisassiarineqarsinnaasut Nicoline Schimer ilanngullugu oqarpoq. Aalisarnermi sunniuteqarluarsimasoq Peder Munk Pedersen 71-inik ukioqarluni marlunngornerup unnuaani toqukkut qimaguppoq, Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Atorfilittaasimasoq, aaqqissuisuussimasoq, oqallissarisartuussimasorlu Peder Munk Pedersen nersornaammik sølviusumik Inatsisartut siulittaasuanit Vivian Motzfeldtimit arfininngormat tunineqarpoq. Peder Munk Pedersen nunatsinnut tikeqqaarami aviisimi AG-mi tusagassiortutut ukiuni arlalinni suliareernermi kingorna Sermitsiami 1982 tikillugu aaqqissuissuuvoq. Peder Munk Pedersen nappaassuarmut kræftimut ukioq ataaseq akiuutereerluni eqqissivoq. Pineqaatissinneqarsimasunut Nuummi inissiisarfik matoqqasoq maajip naalernerani atoqqaartinneqassaaq. Inissiisarfimmi paarsisussanik atorfinitsitsiniarneq suli amigaataagaluartoq tamakkiisuunngitsumik sulisoqarluni ammarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani siullermeersumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfik matoqqasoq taamaalilluni atoqqaartinneqalerpoq. Inissiisarfimmi paarsisut 49 atorfinitsinneqarnissaat siunertaagaluartoq ammaanissamut qaammatialuinnanngortut atorfinitsitassanik suli amigaateqartoq Pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup pisortaata Naja H. Nathanielsenip oqaatigaa. Jeg er også usikker på, om vi når i mål med det antal. Qularutigaara piffissaq eqqorlugu sulisussat tamakkerneqarsinnaasut. Qaammatit aggersut tamanna takutikkumaarpaat. Sulisussarsiornermi pilersaaruteqarpugut, taamaakkaluartorli iluatsitsiumaarnersugut suli nalunarpoq. Inissiisarfissap atoqqaartinneqarnissaa nallerpat sulisussanillu naammattunik atorfinitsitsisoqarsimanngippat iliuusissaagallartumik pilersaarusiortoqarpoq. Tassa pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut nuunneqartussat ilaatigut utaqqisariaqarsinnaassasut Naja Nathanielsenip oqaatigaa. Det ligger helt fast, at de forvaringsdømte, der aktuelt har ophold. Piffissami killiligaanngitsumik Herstedvester Fængselimiittut ilaat nunatsinnut angerlarusuttut nunatsinnukassasut aalajangersimalluinnarpoq. Taamaattumiuna inissiisarfik matoqqasoq sananeqartoq. Taamaammat qanorluunniit pisoqaraluarpat nunatsinnukassapput. Inissiisarfiup ammasortaanut inissinneqartussat utaqqeqqaarnissaat ilimanarsinnaavoq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiup matoqqasup atoqqaartinneqarnissaanut sulisussatut qinnuteqarsimasut amerlasuut piumasaqaatinik naammassinnissinnaasimanngitsut Naja Nathanielsenip oqaatigaa. Kujataani immap naqqatigut kabelip ullumimiit iluarsaanneqalernera pissutigalugu Kujataani suliffeqarfiit sakkortusaaffiit atorlugit internetsimut qangatut attaveqalerput. Tamannalu ullumikkut qanoq malugineqarnersoq suliffeqarfimmut qarasaasiamik atuiffiulluartuusumut paasiniarparput. Kujataani immap naqqatigut kabelip Qaqortup kitaani iluarsaanneqalernera qamani Kommune Kujallermi allaffimmiut ullaaq suliartoramik malugivallaarsimanngilaat. Sulisuit maani malinnaateqarpallaanngilaq kabeli iluarsaanneqarnerani. Immap naqqatigut kabelip iluarsaanneqarnerani Kujataani suliffeqarfinnut qarasaasiakkut attaveqaatit sakkortusaaviit aqqutigalugit ingerlanneqarallassapput. Suliffeqarfinnilu attaveqaatit tamakkersulinnginniassammata Paamiuniit Narsarmiit tikillugit angerlarsimaffinni internetsimut attaveqaatit Tele-Post Greenlandimiit qaminngatinneqarallarput. Oqaannarsinnaavunga nalinginnaasuppajaataani internet ingerlavoq. Imatut allannguuteqarpallaanngilaq. Internetsimut iseriartarnerup ajornarnerulernissaa kommunimi sulisut naatsorsuutigisimagaluarpaat. Ja, tassa ilimagigaluarpara soorlu kigaatuaqqamik ingerlanissaa suliaritinnut tunngatillugu. Kommune Kujalleq tamaat isigalugu sullissinermi qarasaasiat 300 missaat inimi uanngaanniit aqunneqarput. Immap naqqatigut kabelip suliarineqarnera aallartimmat kommunimi qarasaasiat sukkassusaat affaannanngortinneqarsimasoq kommunimi qarasaasialerinermut siunnersorti nassuiaavoq. Tassa attaveqaaterput internetsimut sukkassuseq 50 procentimut appartinneqarpoq. Sukkassuseq internetsimut affaannanngortinneqarpoq. Tamannalu ullumikkut ualinera tikillugu annerusumik malunnaateqarsimanngilaq. Imannarujussuarmik malunnanngilaq. Aamma atuisut qanoq atuinerat apeqqutaasarami soorlu ulloq qanoq ingerlanera. Maani tassa qarasaasianeq ajoq. Internetsip kipisaqattaarnissaa Kommune Kujallermi qarasaasialerinermut siunnersortip aamma naatsorsuutigisimagaluarpaa. Naatsorsuuteqaraluarpunga ajornerussasoq. Kisianni naatsorsuutissanninngaanniit ajunnginneruvoq. Teleminngaanniit oqaatigineqarpoq affaannanngortinneqarsimavoq. Internetkapacitet overbelastninginniassammat. Taava tamakkersoraluarpoq allat internetsimut atuiniartut aamma mattussinnaagatsigit. Kiaatinerpaanngilaq kisianni aamma soorunami sukkassusaa malunnarpoq. Internetsimut attaveqaatit tamakkersulerlutik ajornartorsiutigineqalernissaat suliffeqarfiit ilimagivallaanngilaat. Soorlu Qaqortumi politiit ajornartorsiulissagaluaranik Nuummiit ikiorneqarluarsinnaallutik ilisimatitsissutigaat. Immallu naqqani kabelip iluarsaanneqarnerata nalaani attaveqaatit ullumikkutut ingerlaannassasut Kommune Kujallermi sulisuniit neriuutigineqarpoq. Neriuppunga taamaaginnarnissaanut. Allat suliffiit iluanni kigaallersaataasarnermi internetti ajoquteqaleraangat. Ja, neriuppunga taamatut ingerlaannassaginnaq, soorlu ajornavianngitsoq. Taamatut neriuppunga. Kujataani immap naqqatigut kabelimik iluarsaassineq ullut 15-it 20-llu akornanni sivisussuseqassangatinneqarpoq, silali apeqqutaajumaartoq Tele-Post Greenlandimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Copies of the letter are being placed in the libraries. Tuluit ministeriunerata Theresa Mayip EU-mit aninissap ullut qulit qaangiuppata, tassa marsip 29-ani pisussaagaluartoq kinguartinnissaa EU-mut ullumi apeqqutigaa. I have therefore this morning written to President Tusk. EU-mi siulittaasumut Donald Tuskimut ullaap tungaa allagaqarpunga. Tassanilu immikkoortoq 50 juunip 30-anut kinguartissinnaanersoq Tuluit Nunaanniit qinnutigaara. Tuluit EU-miit anerusullutik amerlanerussuteqartut taasimmatali ullut tuusinterpiaat ullumikkut qaangiussimalerput. Ministeriunerup EU-mut isumaqatigiissutigissani tuluit Inatsisartuinit marloriarluni itigartitsissutigineqareersoq iluatsinniarlugu pingajussaaneerluni taasissutigineqarnissaa maanna aamma suliarisussanngorpaa. Naasorissaasup John Hartip illuinnarsuunni politiinut tunniutereerlugu tunniussisimanerminut uppernarsaat qimerloorpaa. Kisimiinngilarlu New Zealandimi innuttaasut illuinnarsuuteqartut aallaaseqartulluunniit politiinut tunniussisut ministeriunerup Jacinda Ardernip nersualaarpai. Angut musliminut akeqqersimaartoq maani illoqarfimmi Christchurchimi muslimit oqaluffiini marlunni tallimanngormat saassussereersorlu inuit 50-it toqutaapput. Aallaasit saassussinermini atugarisaani tallimaasuni sisamat inatsisitigut akuerisaasumik konsiitimik pisiaapput. Assinganik pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu New Zealandimi sakkoqarsinnaanissamut inatsit sukateriffigineqarnissaat naalagaaffimmi naalakkersuisunit sulissutigineqaleruttorpoq. Prides itself on being open. Соотечественники, соратники. Kasakhstan 1989-imi namminersulermalli siuttutuaasimasoq 78-inik ukiulik Nursultan Nazarbayev ullumi pingasunngornermi tunuarniarluni TV-kkut marlunngormat nalunaaruteqarpoq. Suna pissutigalugu tunuarniarnini nassuiaatiginngikkaa nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Kasakhstanimi kingullermi præsidentimut 2015-imi qinersisoqarmat taasisut 98 procentingajaasa qinersimagaat AP allappoq. Præsidentitut qinigaaffik nalinginnaasumik ukiunik tallimanik sivisussuseqaraluarpoq. Naalakkersuisut takornariaqarnermut suleriusissamik nutaamik suliaqarlutik maanna inaarsaapput. Takornariaqarnermut suleriusissaq kommuninit aamma nunap immikkoortuisaa takornariaqarnermut suleriusissaaneersunit ilaatigut immersueqataaffigineqassaaq. Takornarianullu akitsuummik atuutsitsisoqalersinnaanera maanna ilaatigut siunniunneqarpoq. Pinngortitap takornarianit innarlitsaaliorneqarnissaa siunertaralugu takornariat pilitsiinut tapiliussamik akitsuusersuisoqarsinnaanersoq Naalakkersuisunit maanna misissorneqarpoq. Akitsuummi atorlugit ilaatigut takornariat ornigarluartagaanni pisuffissianut soorlu Ilulissani UNESCO-p nunarsuatsinni kingornussassatut allattorsimaffianut ilanngunneqarsimasumi pisuffiatut ittunik pilersitsiortortoqarsinnaasoq takorloorneqarpoq. Assersuutigalugu Kujataani Uunartup eqqaani sanasinnaanissaq takorluukkat ilagaat. Tamannami ornigarneqarluartarnermi kingorna aserfallakkiartorpoq. Akitsuutit sumiiffinni ornigarluarneqartartuni nakkutilliisunut atorneqarsinnaasut aamma takorloorneqarpoq. Soorlu qanoruna takornarissat nunani allanitulli ila nunallu tamarmik tikittarmik tamarmik tummagarput akeqaraami. Uunga kalaallit tukkornermut taama oqaraanni suna tamaat ersikuuinnaqqagatsigu. Taava soorlu aamma takornarissat arlaatigut pilitsiisa iluatungaani pussisinnaanerit ilanngullutik uani takornariaqarnermut suleriusissamik misissorneqartussaagamik. Taava taakkununnga pinngortitamut isumannaallisaanermut una pinngortitap innarlerneqannginnissaanut takornarissat ornittagaasa tassunga pitsanngorsaanermut atorneqarsinnaallutik. Aqqalu Jeremiassenip takornariaqarnermut suleriusissatut pilersaarut upernaap ingerlanerani saqqummiutissallugu naatsorsuutigaa. Naqqiuteqalaassaagut. Imminut toqunnissamut eqqarsaateqaruit Nanertuuteqaruilluunniit Tusaanngamut sianersinnaavutit, tassalu 80 11 80, tassa nalunaaqutaq 4-niit 10-p tungaanut, tassa 80 11 80-imut sianersinnaavutit. Oqalliffik KNR TV-kkut unnummut aallakaatinneqassaaq, tassani meerartaarsinnaanngitsunut peqqinnissaqarfik qanoq ikiuussinnaatigisariaqarnersoq ilaatigut oqallisigineqarpoq. Maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.